bahaya secara emergensi gitu enggak. Cuma kan akibatnya tidur pasti terganggu karena agak Betul. terbangun pasti. Iya, iya. Pada saat kita ingin tidur nyenyak, kita ingin tidur lelap, nafas tertutup, kita agak terbangun. Nah, akhirnya yang dikorbankan kalau ada sleep apnea itu kualitas tidur kita. Itu jangka panjang yang biasanya terimbas duluan itu adalah tekanan darah. Tekanan darah menjadi meningkat yang kita kenal sebagai hipertensi. Bisa terjadi gangguan irama jantung dan penyakit jantung yang lain. Yang bisa dirasakan ya tentunya mengantuk karena tidur gak cukup. Tentunya konsentrasi kurang. Dan kalau itu terjadi terus-menerus, seluruh gangguan yang terjadi karena kurang tidur itu, baik tadi mempengaruhi tekanan darah atau mempengaruhi kognitif, kurang alert gitu, itu jadi satu kondisi yang namanya sindrom. Karena sindrom itu disebabkan oleh gangguan sumbatan atau obstruksi itu menyebabkan sleep apnea. Kita sebutnya sebagai obstructive sleep apnea syndrome atau orang sering menyingkatnya sebagai OSAS.